This kanji means near, nearby, neighborhood, close by. Kunyomi, 近い。onyomi, kin. 近い。近く。近くの。近道。最近。This kanji means space, interval, duration of time. Kunyomi, 間。ま。onyomi, kan, ken. 間。この間。時間。2時間。2時間半。2週間。2年間。This kanji means right. Kunyomi, 右。onyomi, う、言う。右。右手。右足。This kanji means left. Kunyomi, 左。onyomi, さ。左。左手。左足。This kanji means outside, other, foreign. Kunyomi, 外。他。外す。外れる。onyomi, 外。下。外。外国。外国人。外国語。外来語。海外。This kanji means male, man. Kunyomi, 男。onyomi, 男、男。男。男の人。男の子。This kanji means female, woman. Kunyomi, 女。目。onyomi, 女。女。女。女。女の人。女の子。彼女。This kanji means dog. Kunyomi, 犬。onyomi, ken. 犬。